Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya lero ya Haso Yanga. Lero Haso Yanga tili kumalo osangalatsa kwambiri ku mzinda wa Lilongwe mu depot ndithu ya Kachikungu. Tikufuna tiyeze ndi anzathu amene amagwira ntchito pa private toilet. Malo aulemu amene ndithu wina aliyense waitu ndine timakhala tikupitako. Koma business imeneyi imakhala motani? Anayamba bwanji owa nanga kodi tsiku lawo limakhala likuyenda motani? Ndine Sungana Nsidia, khalani pomwepo. Ndikulandeleni bwana. Ule mwana tsogolera. Ziko mwambiri. Dzina ndi ndani komanso mmachokera kuti? Dzina ndi Noel mmachokera ku 36. Anoel kuchokera ku 36. Takupezani pano pamene mmagwira ntchito yanu pa private toilet. Poti aliyense amadziwa bwino ntchito yake. Inu ntchito yanu mmachita kuti yani kwenikweni kapena business yanu mmachita kuti yani kwenikweni? Ntchito imene mmagwira ndi yokilina ngati toilet kukilina. Yokilina. Okay. Yeah. Munamba bwanji ntchito imene komanso munamba liti? Ntchito imene namba chaka yathaji. Okay. Yeah. Chinachitika ndi chani kuti pamakhala chilichonse lichochitika kuti ndiyambe ntchito yanga ija zidatere inu munamba bwanji ntchito imeneyi? Bali malosaina amene ndimapanga ngati matsuka magali moto yanchani. Okay. Ndi ndimene ndimagwira ntchito atandiona kunoko. Anaona kuti mpoti ndikhoza kuthandiza ngati mbalo wakilina layo. Amene nandilenga ano kambano kukilina ano. Okay. Amakhutira nani ndimene ndimagwira ntchito. Ndi luso linamba ngati basi kukonza magali moto kena akuona anena la akula awatu akhozotithandiziranso kumakonza mbali naye. Koma kukula kwanu munaliso okonda ntchito kumakonza nyumba kapena azibatheka zino zozo. Mapanga ndinamapanga. Okay. Nkhani yabwino. Chaka chatha ndi pamene munayamba kugwira ntchito kuno. Okay. Tsiku lanu loyambilira sinanga wina aliyense ndithu amakhala ndi tsiku lake loyambilira ku ntchito. Tsiku lanu loyambilira kuti mukudzagwira ntchito mwachoka kugwira ntchito kutsuka magalimoto mwayamba kugwira ntchito ku private toilet kapena malo aulemu koma olipilitsa. Experience yanu inali yotani nthawi yoyambilira? Experience yanga inali nthawi yoyambilira kwambiri inali yamphamvu kwambiri potengera kuti mwina angatandifike otandilenga ndionetse luso. Ndinayesesa ntluso langa kufika poti mpaka na anakontrola nani. Okay. Inu mukutsanzika kuchoka bwina kumene mukagwira koyamba kuti pano ndofuna ndikambe kugwira ntchito malo ena anthu kwadziwa malo anthu sana yankule kwambiri kapena tumva nankula potengera ndiko malo kanga siku toilet yanchani makuti anthu ena ada mankula zambiri yanchani mabene potengera ndi mavoto anga ena ndiri ndikwanitsa kugwira potengera ndikugwira. Okay. Nkhani yabwino. Tsiku lanu loti mwayamba kuti mwabwera kudzagwira ntchito mwina ife timangoona mwinanso kuli maudindo osiyanasiyana koma chimachitika ndi chani kwenikweni? Maudindo ndi kuli dai. Okay. Ndilangofika basi yana ndi basazipangizo ngati magambosi magorovesi basi kuyamba ntchito. Okay. Era tsogolera. Nkhani yabwino kwambiri. Tikuona kuti pano muli pano ndi malo ndithu amene anthu amakhala kubwera kudzatere. Wina akhozofuna kudziwa kuti koma inuyo mumati mukachoka pano mumakadya sima bwinobwino koma fusa limene lambira amakana ali kuti mumakadya sima bwinobwino? Timakadya besima bwinobwino ife kuzolowera. Kwamba ndezi makhala zovuta kumati kakhala malingali okosokuzera kumada yanchani kumene ngofera fe bozolowera babasi. Sivuro soda fe bozolowera. Moti panonso mwina kukubweretserani mandasi muli pomba mukhozanso kudya. Okay. Ndifuna ndimvetsetse patsiku mwina kutengera ku nkhani ya business chimene munayambira chaka chatha mpaka pano kukula kwa business kuyenda motani? Business ndesi name kukula ndithonga bwino iyo video yapatsogolo chifukwa zina ndi zina zofunikira malo zimatheka kugula ndero soneza ndisibizo kuyenda. Business yanuyi imakhala ndi season imeneyi kapena ilibe season anthu amangobwera nthawi iliyonse basi? Ilibe season. Moti anthu akamadandaula kuti panotu season sizikuyenda ino sizimakukhudza anthu amakhala kungobwera basi. Tinene kuti mmene munayambira
mitengo chimachitika ndi chani kuti mudzisintha mitengo kapena mitengo imakhala chimodzimodzi basi? Mitengo ndimasintha umakweza kamba kakwera kwa zinthu. Okay. Poyamba mmene mumayamba mitengo ina ali motani? Mamba mitengo ina ali pa 100 kwacha. 100 kwacha. Okay. Ndiye pakwera kwa zinthu nanga kamba kusintha pona tipang'ono fika pa 200. Kutoka pano patili pa 300 kwacha. 300 kwacha munthu mmodzi? Chilichonse kayagwiritsa ntchito motani koma ndi 300 kwacha? 300 kwacha. Oh. Muli makoviti mmenemwe? Tiyelekeze pa tsiku kukati kwabwera mwina anthu ambiri popeza muno ndi malo antawuni. Kungoyelekeza mwina simmawerenga koma kungoyelekeza akozekhala kuti mwakhala kwabwera anthu angati? Umabwera anthu ochuluka ngakhale fewo sitimakhala pa shiya timangogwira nako ntchito athu koma kumbala onthu ndi kumabwera anthu ochuluka. Mwina kungoyelekeza koma pakozekhala kuti pamabwera mwina anthu angati? Kungoganiza chabe mwina mmene maonera kuti amene kubwerera anthu lero kozokhala kwabwera anthu 10 mwina lero kwabwera anthu 300 mwina kwabwera anthu angati? Amatotheka anthu 100 mwene. Anthu 100? Ayese 300. Okay. Nkhani yosangalatsa. Inuyo koma ndifunse funso ili. Tiyelekeze munthu watsegula mimba. Ine mwina ndimagwira ntchito muno ndi mimba mwandivuta. Ndikuyenda kupereka kamodzi kapena nthawi iliyonse imene ndikubwera ndikuyenda kudzalipira. Ngati staff ine tiyelekeze customer. Customer. Ndi mimba mwandivuta. Ndidzibwerabwera kumalo ndithu aulemuwa. Ndikufunika dzalipire kamodzi 300 kapena nthawi iliyonse imene ndikulowa ndi kuti ndidzafunika ndilipire. Chiliyonse imene mukulowa mwene mulipire. Tiyelekeze kati bwera katedi ndi ndifunika nthawi iliyonse ndidzilipira 400. Oh. Zilibe zoti ndalipiriyatu kamodzi poti mundimvetsetsa ine ndine munthu mmodzi yemweyo. Oh. Okay. Pakapaka khala kuti mwina zafika poti zamvutitsa mna kuti dandaulira kuti mwina ndalama yamuthera. It's okay zimathutheka kumuvomera. Zimatheka kudandala nota bwana Nowero inetu mimba ndemwe ndivuta. At least timathumulola. Simamuchaja ngongole yayi kuti udzapereka. Zimatheka kutelo. Koma ntchito imakhala ndi ngongole. Inuyo mumatha kulolanso ngongole? Simathakolola. Inu simakongola ili kuti atipite kwane patika kongole chakuti. Tiyelekeze lero ndabwera kuti bwana Nowero lero litu ndi sinagulitse ku business. Mutilole ndilowe kenako ndidzalipire. Siziteka ngongole? Sizimatheka kene koma. Zikungofunika mukale ndi ndalama kuti mute kuthandizika bwino mosavutikira. Tikupitirira kucheza ndi Nowero amene ndithu amagwira ntchito pa private toilet. Macheza basi mu haso yanga kumva kuti anayamba bwanji zimenezi zimakhala zikuyenda bwanji. Tikhalenso tikupitirira zikangotha izi. Tikupitirira ndithu kucheza ndi Nowero amene amagwira ntchito pa private toilet. Haso yawo amagwira ndithu kusamalira malo amene wawa nkuonetsetsa kuti zinthu zikukhalapo bwino. Bwana Nowero, nkhani ya fungo inu simakukhudzani kwambiri kapena basi mathira zoyenererazo nkumakonza bwinobwino? Limakhala zoyenereza bwinobwino ine nazibe zokhonzera. Okay. Zimakhala bwinobwino. Zimakhala bwinobwino. Titengere kuti popeza awa ndi malo a business pamabwera anthu osiyanasiyana. Ena mwina kugwiritsanso ntchito malowa mosiyanasiyana. Zimakukhudzani motani zimenezi inuyo? Zimatikhudza kwambiri kuyerekeza kuti fili mafuzo ali malo zooneka bwino aukhondo. Napezera anthu anapanga zawo sizimakhalira bwino kwa ife. Nkhani yabwino. Mwina kuyambira pamene mudayamba kugwira ntchito imeneyi mpaka pano. Luso lanu la kusamalira malo amene wakuonetsetsa kuti ali abwino chifukwa munthu upatapa nopandide experience ndupita patsogolo. Inunso luso lanu lupita patsogolo? Luso lupita patsogolo. Mungafotokozere kupita patsogolo kwa lusoko ndikutani ino kwenikweni? Ngakhale solo sinavi kufika poonekera koma nochilimbikitsa chile bifana ndimati kamagwira ntchito anthu amamikira kuti zinthu zili bwino. Okay. Ndiyo sanza luso lupita patsogolo. Munakhala ndi tsiku limene mmalikumbukira timakhala ine kuti lero nde
lero silinalira bwino iniyo munakako ndi tsiku loti mmalikumbukira kuti koma tsiku la lero ndi silinalira bwino kuntchito molingana ndi zimene zimachitika kuntchito kwanu ndapeza watsunga limene baba okay chinachitika ndi yani tsiku limene upeza kuti ukolopa bwino bwino ngati mafunikira yenchani upeza rena akatayira madzi terere pali ponse ndi nazina ndona kuti bewa ine sina ndonekere bwino nalo dandaula okay panchiro yanga komanso moyo sukuti masiku onse amangokhala oyipa imakhalanso mwina nthawi inayi kuti koma lero ntchito inali bwino kwambiri inunso tsiku limene limafika tandifotokozera tsiku limene mmalikumbukira kuti koma lero ntchito inali bwino kwambiri ngati ntchito tsino nake inali bwino kwambiri utengera kuti ndime mavuto amene udandaula sizidatheka nawo ndikuti pala bwino kweluka malumu wasemulikiri ndi yanchani ngati imene mafunikira okay then nalo khutira kuti azinthu zili bwino ntchito tikumakhala madilu ino kuntchito kwandiso muli ndi madilu aya kamena simu yake pota ndikangoyankha kuti ndimapanga madilu madilu kulibe siukha madilu ndi zabwinobwino basi nkhani yabwino pali anthu amene akamaona mwina ntchito zina amaziphweketsa kumaziona zoti ine sindingagwire ntchito iyi inu anthu ngati amenewo uthenga wanu ndotani kwa anthu ngati amenewo uthenga wa ine kuti anthu amene asadzayang'anire pansi ayi muzikhala olimbikira makhala olimbikira iyo makhala yotheka okay asadzayang'anire pansi kulimbikira kuchilimika basi ratsogolera nkhani yabwino mwina bwana Nowe pamene tikupita kumalechereche kwa kucheza kwathu muntchito umadziwa pakuti pamakhaso anzanga amagwira ntchito ngati yomwe inunso muli ndi azinzanu kuti mmatha kudzozera iso amagwira ntchito kusamalira mwina malo ngati amenewa kena kumwinanso nkuwasilira kuti ali ndi luso linakira padera ndeli makhaja ati luso leniwo mukamasilira nzanu luso limakhala losiyanasiyana luso linaso matha kulisirira nzako kuti inaso ndi luso mzangaso ndi ali ndi luso okay koma kunyumba kwanu ndinunso munthu wakilino kuti mmatha kusamalira nyumba kapena mali akazanga ntchito yanu timasamalira maboki lini mwina zole moti tidapita ku 36 tikazozera nyumba mwa Nowero mwakiliniso kwambiri bwino okay tipale ndipopo ngani yabwino mawu anu mwina omaliza pamene tikupita ndithu kumapeto kwa kucheza kwathu mawu anu ndotani ine ndingothokoza bwera kwanu ndasangalala kuti tachezako apa taonekera nako ziwiri zitatu ndiyopambana thokoza kuti mukafikira anthu ena kuti akaonenso kwadolo ngati wanu makamaka zikomo kwambiri tathokoza kwambiri zikomo kwambiri mmene ndimene ndachezera ndi Anowe kuchokera kuno ku mzinda wa Lilongwe mu depot ndithu ya Kachikungwe imeneyi mmene amagwira ntchito ku private toilet kapena malo amene timatcha aulemu amene ali mu depot imeneyi kumvako ziwiri zitatu kuti kodi iniyo tsiku lanu losangalatsa kuntchito linaonekako motani kapena limakhala motani nanga mukati mukugwira ntchito zinthu zake zimakhala motani ine ndi Sungana Nsiliya pitizani kuonera kanema wa Zodiak.